اليوم انا قالني ضد الشبيبه ماتش صعيب برشا كيما الماتشات برسك القدام الكل. بينالتي نون سيفلي، اوكازيون غاتي اي بوت معناتها. المهم اللي كانوا وقتها نستقبلوا ناخذوا لي بوان، ناخذوا لو ماكسيموم دو بوان بوسيبل. خاطر بالنسبه لنا احنا من الاول عام نقولوا اللي كانوا وقتها نستقبلوا رانا احنا الاقوى، وقتها نستقبلوا احنا اللي نحكموا لهنا، نلعبوا على ارضيه ميداننا، نلعبوا في دارنا، التيران نعرفوه نعرفوا نتاقلموا معاه، عندنا دي زارم اوفونسيف لهنا زاد كيف افيكاس برشا. سي بور سيت ريزون سواء نلعبوا مع لي زيكيب اللي كلاسي الفوق ولا اللي كلاسي اللوطه يسي حتى واحد ما يخرج بدي بوان. هذه تتحطت في العقليه من لونتام دي ماتش، نبرسيو ما مركيناش، نصبروا اجريسيف، نمشيو للاخر في المجهودات نتاعنا. ربي يكرمنا اليوم لو سانكيام ماتش نجيبوا فيه توتال دي بوان. ماهوش سهل باش تاخذ سورتو 16 نقطه على 18 دوميسيل. ان شاء الله اون كونتينيو دو تال فاسون دو فير لو بلان اي سورتو فما كيلكو بوان على مستوى عملنا اللعب، على مستوى لو بريسينغ الفوق، على مستوى ليبراليتي، لو روندمون انديفيدوال ان شاء الله بطرف تحسنوا فيهم. اليوم تلا نلقاو في خطه جديده، نلقاو تلا مقدم اللي خلق اختار فما دوكازيون زاد. مش خطه جديده، ماتش الملعب التونسي لعب بالغادي، ماتش قفصه لعب بالغادي. عندنا مده نلعبوا بلال بالمسعود تومبادو ايتالا. فما اوقات تنجح فيهم كما اليوم نجح على مستوى سورتو كستاسيون يعطيها لنا في وسط الميدان ومول المهاجمين بعد الكرات، وسورتو وقت نتعداو على جناب عندنا ان بوان اللي مطالب هو باش يدخل ل 16 متر ويتنطر من تالي. كان شفتو ميتون الاول طلع بالراس ومس زوز كور، دوزيام ميتون في تايمينغ صحيح وافيك ان بون سونتر نتاع لاري لاتيرال اللي حطوا في سيتياسيون باهيه باش عمل ديفيرونس. مي ماهوش طالع نتاع العاده، ماهوش طالع اللي نحبوا نشوفوه، طالع يلزم يكون خير من هكاك، طالع ينجم يكون ديزيزيف. نقول جروسو مودو اللي 60% من لي موان نتاعو. يعطيك الصحة. Tala, but décisif aujourd'hui et un bon match pour Tala. Oui, un bon match pour l'ensemble du groupe, toute l'équipe. On a bien joué, on a bien défendu, on a bien attaqué. On a eu des occasions en première mi-temps, on n'a pas pu marquer. J'aurais pu marquer 2 buts en première mi-temps, mais il n'y a pas eu la chance. Tombado a failli marquer, mais on a eu beaucoup d'occasions. Eux, ils n'ont pas eu d'occasion, donc on a joué. En deuxième mi-temps, on a mieux joué, on a eu la chance de marquer. Et c'est très bien pour la suite de la saison. Aujourd'hui, on a vu Tala dans une autre position. Oui, tu sais, dans le foot, il faut occuper beaucoup de positions dans le stade. Surtout moi, je suis milieu de terrain, j'ai une technique individuelle. Je peux aussi jouer régisseur, comme relayeur, comme 6. Donc l'entraîneur m'a donné une tâche de jouer devant les 2 pivots. Je joue et bien sûr ça marche parce que l'entraîneur il travaille bien pendant la semaine et c'est ça qui paye pendant le jeu du match. Merci Tala. Aujourd'hui, c'est un match très difficile à la Marsa. Oui, bien sûr, une très bonne équipe de la Marsa, on le savait. Mais je pense qu'on a largement rivalisé, comme on l'a fait très bien avec les autres grands clubs de Tunisie, qui étaient les 4 grands, bien sûr, que vous connaissez. Nous ne méritons jamais la défaite dans aucun de ces matchs, ni aujourd'hui d'ailleurs, parce qu'il y a des occasions de part et d'autre. Et je pense qu'on aurait largement pu marquer aussi. Maintenant, je crois que simplement Marsa a été un peu plus efficace que nous. Au niveau de simplement l'efficacité, ils ont eu une occasion sur une erreur de marquage, sur un centre qui vient dans l'axe. Et je pense que là, c'est un ballon qu'on doit absolument bien négocier. Et malheureusement, Tambot met la tête et dévie le ballon dans le but hors de portée de mon gardien. Plus d'efficacité, je dirais, du côté de Marsa, mais un match courageux de mes garçons. Et on a rivalisé, on a montré aussi qu'on pouvait se créer des occasions ici. Malheureusement, on repart avec 0 point. Donc voilà.